Bona tɛtɛ na bona yeye ndedi ndolo na musangu babe dongolasu o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonu bwa wenge dimalalanga o leta dilonde maba Paulo atiledi no bato ba Korinto bepasi dôme na beba mwemba mlonde dôme. Ndena dimalanga mo esele biso dilonge munu mwenge mwa eduba loba. Etubebe na loba etubebe na mo waseniesebe musango bato badolisane ebanjamu na yabe etubebe na loba etubebe na mo waseniese be musango bato badolisane ebanjamu na yabe ebanjamu na yabe. Alléluia. Korinto nonde iba bepasi dôme na bieba mwemba mlonde dôme otenetila bena. Onyola nika ne munyenge obobo o mikumwa o ndutu o mitakisa o mitusa onyola Kristo ebanja na bobi te monde na mabeno nginya. Amen. Bona tete na bona yeye. Tema esokasu nyende eduba loba. Eduba loba. Mwenge dilongino. Mwende mwenge onyola eduba loba. Yena eliele momene. Tongo yana yabela musungedi. Nde yabela musungedi. Onji kambadi. Yabela musungedi. Oka nisibian ni titi peto buo kasabe. Muna amayabe. Tongo yana nyango nde nyango asibiye mumi. Yabe la musungedi eduba loba. Na Yehova amanongo ebeida motabenama. Ebeida motabenama. Yabela musungedi eduba loba. Nanumuna momene ayabende. Obetemeli ba pasa epolo esi beto na awele oso wuma etengen amayabeno nde eduba loba. Bona tete na bona yeye ye edubende emaliele nyolo omitusan ndutu ina Paulo akusino na mo akena e munyenge e munyenge onyola mamambo ebanja obobolao oniponda bobino mosonde eno nginya. Ndio tete na bobo moto abe ndenge ya neni. Moto abendenge ya buka te na bodi tete epolo yese yangamen momene ebene pe dongo to diwo nyenye na tete abodi te amene mususu mo betansiri wa juke ala tete juke ala tete ndele edubao moto to mo atiti na pongomo osumote momene tete anamse bonbunya onyola owa na mba odinala Yesu Kristo. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala lunge onyola na juki ya longo lende edube uke ya nyai ni londi mbom uke ya mususu obetemedi bese babana bongo na mudiotomo musipemse momene omoyabu lele edubango olongela mikusa na bana banyuwe olongela ndambi ya ni mabele wa olongela bana bongo ba mabele owa na mulema mo osesele mudiotomo ebeto iwo betemedi to bo beloise nguma enamango ya mom nguma bebolo bongo olongela babe na bebongo ya ya asango ya otele winda moyo moyo atumba longo ya obole bana bongo na balonge edubango ebanja bamasengamo o dina la Yesu Kristo sangwasu. Amen. Yehova loba momene atele winda monyo monyo anyuwa na msebinyo abole binyo na lobwe munyenge mwa eduba dina la muna o Kristo Yesu na lobi yenginya obobola nyu. Amen.